Alhamdulillah, nibak malam nyoe takdir Allah na peurumpok geutanyoe bak balée nyang sangat sederhana nyoe. Semoga pertemuan geutanyoe nyoe jeuet keu saboh pertemuan nyang mengundang rahmat Allah dan maghfirah serta ridha, dan tameudoa bak Allah bék neujadikan pertemuan nyoe sebagai fitnah dan musibah bagi geutanyoe nyang na di teumpat nyoe. Bak malam nyoe, secara tidak disangka-sangka, tetapi inilah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena rencana hamba tidak akan pernah terjadi kalau seandainya Allah tak mengkehendaki. Meunan kheueh kira-kira meurumpok tanyoe nibak malam nyoe. Inoe di ateueh balée nyoe, peue na ilée balée nyoe? Balée Sultan. Ha, berarti nyoe tanyoe beuet malam nyoe di Balée Sultan. Ha. Di Sabang. Ha, na ureuëng tanyong ban nyan Nabi ya. Di Sabang, di Pulau Iboh, ha, bak binéh laôt, tepatnya balai pengajian nyang neumupakat lé ureuëng nyoe ramé-ramé inoe di Pulau Iboh, sebagai tempat singgah bagi siapa saja dan kapan saja, nyang neupeurasai lé keuluwarga tanyoe, lé saudara geutanyoe nyang lôn teupeue ilée, berarti dari Teungku Rahmat ngon Teungku Pawang. Nyoe nyang salah beurita lagée ma. Berarti beurita bak lôn meunan. Na ureuëng bri thée, Abiya, ureuëng nyoe ka geubuka dayah. Dayah peue? Dayah singgah. Artinya dayah bagi para musafir. Pakon lagée nyan, pajan ka, alhamdulillah, pengajian perdana watée nyan paih na di teumpat geutanyoe, ayahanda geutanyoe, Ayah di Jeunieb, Ketua Huda Aceh, kebetulan na safari, Ayah. Safari pengajian di Sabang, dan meunan cit rahmat Allah dengan secara tidak diduga, meunyo taundang hana tatujan pajan. Ha, dan teutangieng sang mangat meunan. Kiban mangat meunan, tapreh soe-soe nyang trok. Ha, sai ka trok, tatheun lé peutah lé geutanyoe siat. Ha. Sabab meunyo teukeudi taneuk undang meudeh, susah. Ha, tetapi ini adalah hasil daripada meuduek-duek yang sekian lama, akhirnya selalu kita bicarakan dan ujungnya ada keputusan. Ha, lagée nyan lah segala sesuatu yang terjadi dalam dunia nyoe. Maka oleh karena nyan, lôn juga lagée nyan, bak malam nyoe, ha, hana meurencana that lagée rencana nyang gana. Rencana neuk jak singoh. Karena malam singoh na pengajian, na peugah lé ureuëng nyoe, ha, pengajian di Sabang. Ha, pariksa-pariksa watée, na watée kosong malam singoh. Cuma lôn peugah kon meunan, meunyoe teukeudi até, taci jak leubeh awai siat, bék meukarat that. Jadi, geusé-geusé pat nyang mungkin, dan nyoe untuk tajaweueb ilée bacut di ateueh reuncana geutanyoe sigohlom puasa nyang ka tameuduek-duek ilikot. Ha, nyoe peurmulaan. Ha, maka ulôn bak malam nyoe beuterima kasih kepada mandum keluarga besar nyang na inoe di Sabang secara umumnya, secara khusus saudara-saudara, abang-abang, baik nyang ka berhadir, ka trok ataupun dalam perjalanan, nyang na inoe di Pulo Iboh bak teumpat meusambong dengan penginapan Sultan Rahmat. Cuman untuk tapeuudeb beuet, ék udeb, nyan tatanyong ék udeb, jawaban jih bak tanyoe cit. Sabab udeb ngon maté nyoe keuputusan kon bak gob, bak droe geutanyoe. Makanya lé geutanyoe peureulée tameuduek-duek dengan hamba-hamba Allah, dengan orang-orang yang sudah bekerja keras, yang sudah punya pengalaman. Karena yang sebenarnya hana beuet nyang han udeb. Hana mungkin. Dan bak tempat yang pernah berkembangnya ilmu agama, apapun ceritanya dia akan bangkit kembali. Meunyoe kheun awak nyoe peue reinkarnasi, meuriwang lom ia tanyoe. Tanyoe hana tateupeue nyoe bak teumpat duek nyoe. Trok geutanyoe, teumpat nyoe ka lagée nyoe. Tapi sigohlom trok tanyoe, teumpat nyoe pakiban. Geutanyoe hana paham. Tetapi karena ada jiwa yang tersembunyi di dalam, siapapun kita ingin lebih, lebih-lebih pada hari akhirat kelak. Geutanyoe hana keupingin udeb dalam dunia nyoe seungsara, apalagi singoh bak uroe kiamat. Maka ulôn watée lôn jak uroe nyan dan lôn jak-jak awai, pribadi lôn, lôn perhatikan setiap perjalanan nyan supaya ngat jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Karena udeb lam donya nyoe nyang ka neupeujeuet lé Allah Taala, makhluk nyang na lam donya nyoe mandum iktibar keu geutanyoe nyang na akai. Geutanyoe bisa mengambil iktibar dan perbandingan daripada segala makhluk yang ka lheueh Allah Taala ciptakan dalam dunia nyoe. Mereka tidak berakal, tetapi kita punya akal. Mereka yang tidak berakal bisa selamat daripada ancaman yang ada di hadapan mereka. Kenapa kita tidak bisa? Lagée lheueh glôh lam taron, kiban cara ipeulheueh, kiban cara ipeuglah droe jih. Maka le iktibar-iktibar nyoe. Terkadang-kadang bagi sebahagian ureuëng, iktibar nyan geutuléh, geucatat, geupeugét pemeriksaan, geuteliti. Contoh, bak pisang, bak pisang. Ha, bak pisang nyang geutanyoe pula-pula, nyan meunyoe gohlom muboh nyan meuti. Ci koh bak pisang, teungoh beungoh udeb lom. Bak uram takoh, 3 minggu, iteubiet ôn lom. Nyai bak pisang tuah nyan. Peue na nyawöng sambongan jih sajan ni? Hana. Karena dia itu diciptakan oleh Allah supaya jadi pelajaran bagi hamba yang beriman, menjadi pelajaran bagi orang yang berakal. Kalau bisa, leubeh gét ka han ék tamudeb deungon udeb nyang lagée na teubiet-biet, paling tidak, jadikanlah dirimu, wahai manusia, tak ubahnya bagaikan pokok pisang. Jadi bak pisang, pajan barô maté jih, lheueh muboh. Takoh ôn, iteubiet ôn laén. Takoh bak, iteubiet bak laén. Talheueh aneuk, iteubiet aneuk laén. Meunyoe hana takueh ukeue, jih han maté, han gadôh. Dua macam untuk peugadôh jih. Meunyoe kon tapreh meuboh, tacok boh, ataupun tabeuet ukeue. Bak pisang lheueh meuboh, tacok parang lé geutanyoe, takoh boh jih. Nyan hana payah samprot, maté keudroe. Nyan ngon kan cingieng, nyang ka imudeb jih lagèe nyan. Hana bak pisang meuboh dua goe jih. Tiga lagèe meuboh. Nah. Asai ka lheueh meuboh, ka lheueh tacok boh ilée geutanyoe. Jih ka ilakèe idéh. Nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, peue meunyoe tacok intan nyan. Ha, meunyoe tabanding-banding lé geutanyoe. Seolah-olah ikheun lé bak pisang, lôn adak kapoh maté ku han maté ku ilée. Meunyoe gohlom kubi manfaat keu awak droe keuh, lôn hana akan kuminah inoe bak teumpat nyoe. Lôn akan lôn minah di saat lôn ka lheueh lôn bi sesuatu keupada ureuëng droe. Lheueh ijok boh geutanyoe, maka iji lakèe iji. Paling tidak nyoe tapeugah droe lagèe bak pisang nyan jeuet. Mek lagèe bak jeulatang. Meuilanya ko. Dan udeb lam donya nyoe, geutanyoe meunyoe peureulèe beupanyang umu, paling kureueng peugah droe lagèe kura-kura. Binatang kura-kura. Ha, nyang na brôk raya, nyang kreueh. I kura-kura jih nyan meunyoe teukeudi ka ikira droe bahaya, icok ulèe ka tho dalam. Iduek aju. Nyan tasungkét han teuhah, barangkapeue tapeulaku han beukah. Ha. Lé makhluk laén iteumanyong, "I kah kura-kura pakon meunan lé? Hana beumasyarakat sagai ko. Ata kana masalah, i kah ka musôb lam brôk." Ijaweueb, "Lôn han kuroh buet gob." Kan han jeuet meunan tanyoe udeb lam gampông, tanyoe udeb lam kawan ramé. Tanyoe harus ambil andil dengan masyarakat. Ilôn nyang ka pakat jak kujak, tapi meunyoe teukeudi ka le that masalah, ilôn kuatrè. Nyang keu i kah lagèe nyang kacok tikam nyoe, ubena ureuëng nyang na lam donya nyoe, ubena makhluk nyang na lam donya nyoe gadôh diupan kah. Nyang keu inan beda awak kah ngon lôn. Na ka tukon lôn panyang umu ku, hana le that kuroh buet gob. Ya awak kah gadôh ka seutôt-seutôt buet lôn, meuninggai keu bak kadang. Nyan iktibar daripada ilmu alam, meunan lah kira-kira. Sesungguhnya Allah neupeugah bak geutanyoe, "Huwallahu khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Nyoe nyang neupeugah lé gurèe geutanyoe bunoe dalam mukadimah. Hidup ini tak lama. Cuman sebentar sahaja. Tetapi hidup yang singkat akan sangat bermakna bagi orang yang tahu maknanya. Tanyoe pajan lahé hana tateujan, pajan maté Allah Taala yang tentukan. Tetapi ingat, hadir ke dunia bukan semata-mata hanya untuk pelampiasan belaka. Ada pertanggungjawaban baik di dunia, hari kematian, dan juga persidangan yang sebenarnya nanti akan dibuka oleh Allah di Yaumil Mahsyar kelak. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Hai manusia, Lôn nyang peugét maté dan Lôn nyang ciptakan udeb." Untuk apa Allah menciptakan kematian dan kehidupan? Jawabannya, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Hidup dan mati adalah cobaan. Supaya kalian, kata Allah, bisa mempersiapkan amal kebaikan yang lebih sempurna. Hana maén-maén. Peue ban ka maté ka selesai masalah. Hana. Maté, ya, sambung masalah. Geutanyoe hadir dalam dunia siat. Jadi, bék tapeumeukarat droe teuh. Masalah siat lam donya meuikat uroe kiamat selama-lamanya. Kita hadir ke dunia bukan untuk tidak kembali ke akhirat, bukan untuk selama-lamanya di dunia. Hadir di dunia hanya sementara, tapi engkau akan abadi di akhirat sana. Na ureuëng tanyong jameun. Nah. Bak Saidina Umar, "Wahai khalifah, meunyoe meunurot droeneuh, soe mangat jeuet keu keulidée ngon jeuet keu ureuëng? Soe hayeue jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu keulidée?" Kheun ureuëng bak Saidina Umar. Tanyong lé Saidina Umar, "Peue ka meunan tanyong?" Nyang keu nyan peurtanyaan lom. Geubalek tanyong lé Saidina Umar, "Meunyoe meunurot droeneuh kiban?" Neujaweueb lé ureuëng nyan, "Meunyoe meunurot lôn mangat jeuet keu keulidée that." "Pakon mangat jeuet keu keulidée?" "Meunyoe jeuet keu keulidée, lheueh taudeb siat sahoe, maté, habéh urosan. Uroe kiamat lé geutanyoe hana peusoalan. Meunyoe meunurot droeneuh pakriban?" Neujaweueb lé Saidina Umar, "Meunyoe meunurot lôn, meunurot ureuëng tanyong. Meunyoe ureuëng siteungoh keulidée, mangat jeuet keu keulidée. Tapi meunyoe ureuëng memang ureuëng, nyan mangat jeuet keu ureuëng. Pakon? Keulidée hana jitu'oh rasa nikmat syeuruga." Allah neupeugah bak geutanyoe. Neuyue peugah meulalu lidah nyang mulia, meulalu baginda Rasulullah jameun. "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Dunia Allah ciptakan untukmu, sedangkan kamu diciptakan untuk akhirat. Nyan inan beda tanyoe ngon gob. Beda tanyoe deungon makhluk laén, pat beda ureuëng ngon keulidée, pat beda ureuëng deungon binatang nyang na lam laôt, pat beda tanyoe deungon makhluk nyang laén, jiôh that beda. Kita dunia, mereka juga dunia. Apapun yang ada di dunia, maka itu dunia. Tapi ada istimewanya dunia yang namanya manusia. Karena geutanyoe bahagian daripada dunia, geupeuna donya lé Allah Taala. Nyang beda jih peue? Dunia Allah ciptakan untukmu. Dunia Allah Taala ciptakan untukmu, sedangkan kamu diciptakan untuk akhirat. Tanyoe lahé di inoe donya, tapi udeb tanyoe uroe kiamat nyoe. Beda dengan makhluk lain, uroe kiamat selesai masalah. Begitu persidangan, maka semuanya terselesaikan sebelum Allah menampakkan syurga dan neraka. Sedangkan manusia, hidupnya kalau tidak di syurga, ya pasti ada di neraka. Tanyoe na tanggong jaweueb. Maka persoalan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, dari uroe-uroe nyan ka tapeugah, tanyoe meunyoe mengingat sejarah yang ada di pulau yang mulia nyoe. Dan lôn juga ata nyan lôn deungoe pasti bak sebahagian masyarakat geutanyoe nyang na di sinoe. Bak syedara-syedara tanyoe ureuëng awai-awai. Kadang até meureumpok-meureumpok dan bahkan até lôn jak baroesa juga na lôn deungoe. Kalau Allah tidak menjaga ini tempat, yudabbirul amra baina samawati wal ard, kan tempat tanyoe tok dalam penjagaan Allah. Allah telah memastikan dunia ini kapan akan dihilangkan untuk selama-lamanya. Dari phon geucipta donya lé Allah Taala ka neupeugét aturan, sampai ngon kiamat aturan nyan hana beurubah, teutap bak Allah. Barô jih watée masa peunjajah, geutanyoe pih hana teusoe peusalah. Pakon meunoe keujadian nanggroe geutanyoe? Pakon ilée hana ureuëng nyang bangkit? Tanyoe ka tatanyong-tanyong nyan, geutanyoe nyang tukang tanyong peue hana reuncana bangkit? Adakah geutanyoe tidak mampu? Keupeue tatanyong bak gob? Keupeue tatanyong bak ureuëng laén? Geutanyoe juga sebahagian, bahagian daripada orang yang akan menyelamatkan ataupun menghancurkan. Dunia ini akan indah kalau seandainya diurus oleh orang-orang yang tidak bermasalah dengan Allah. Dunia ini akan hancur bila seandainya, arti hancur peue? Até geukheun hancur kon hana péng lam nanggroe, péng na geutan. Kaya na tapi seungsara, hana tatong rasa bahagia tanyoe. Péng miliaran dalam jaroe, tapi udeb geutanyoe leubeh daripada ureuëng nyang papa. Keupeue teuma tanyoe? Maka nyoe Sabang nyoe barô jih. Di saat selesai penjajahan Jepang, Jepang ingin menenggelamkan Sabang untuk selama-lamanya. Nyang lôn pat lôn deungoe tanya dari ureuëng inoe Sabang. Nyoe ngon kon, lôn pih hana muphom neubantah. Nyang beutôi pakiban, sabab tanyoe teungoh tapeusapat sejarah. Ngat bangkit geutanyoe di masa nyang akan datang. Ka lheueh diikat bom jameun. Nyoe ka lheueh diikat bom jameun mantong bom nyan. Watée Jepang iteubiet reuncana ineuk peubeureutoh, lam lah. Beureutoh. Tapi pakon hana beureutoh, hana geuidhin lé Allah. Pakon hana geuidhin lé Allah, di situlah Allah Taala Maha Bijaksana. Peue na teuma inoe Sabang nyoe, na sesuatu. Meunan cit bak teumpat-teumpat laén ada sesuatu nyang memang sesuatu nyan neuboh yum lé Allah. Nyang teuh nyang na yum bak Allah. Donya nyoe sebenarnya hana harga bak Allah Taala. Allah menciptakan dunia hanya untuk dihinakan. Ata-ata Allah Taala peugét, tapi neupeugét keu contoh hina. Dalam hadis Rasulullah, "Ad-dunya mal'unun wa ma fiha mal'unatun." Dunia sesuatu yang dihinakan Allah, dan yang ada dalam dunia, kalau seandainya bersifat dunia semata-mata, juga dalam penghinaan untuk selama-lamanya. Hana nyang yum. Neupeugah oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Neupeugah oleh Malik bin Dinar dan juga para aulia-aulia ureuëng-ureuëng awai. Peue neupeugah? Andai kata dunia ini Allah ciptakan dari emas, tapi emas itu akan hilang. Dan Allah menciptakan akhirat daripada perunggu, tetapi perunggu itu akan abadi. Mana yang akan engkau pilih? Geutanyong bak geutanyoe. Teukeudi meunyoe donya nyoe neupeugét lé Allah dari méuh intan dan berlian, tapi méuh intan berlian nyan hana treb, lheueh nyan ka gadôh. Sedangkan akhirat neupeugét lé Allah Taala dari perak ataupun daripada perunggu yang memang hana harga dalam dunia. Dan yang menghargakan emas lebih mahal daripada perak, soe? Tanyoe kah? Keupeue lé meucéh mé-mé jeulamé nyan méuh? Pakon hanjeuet tamé ju meuseu teukeudi perak-perak mantong? Soe nyang peugah peraturan nyan? Sehingga méuh nyoe na yum, soe tukang boh yum? Hai nyang peugét harga nyan keuheundak Allah Taala bak geutanyoe manusia. Man pat beda méuh ngon perak. Inoe meunoe meuseu tamupakat ju ramé-ramé. Seluruh dunia tamupakat ju keudeh, tapeumurah méuh, tapeumahai perak. Kan jeuet? Jeuet. Keuputusan bak geutanyoe uroe nyoe. Tapeugét pengumuman ju, mulai singoh beungoh méuh hana lagot lé. Nyang meuhai beusoe. Jadi, soe-soe nyang meukawen, mé méuh ju babah sapo. Nyan nyang menghargakan nyan geutanyoe. Tetapi semuanya sudah ada dalam kehendak Allah. Teukeudi geuyue piléh bak geutanyoe, na méuh hana treb gadôh, na perak ataupun tanoh. Adakala benda yang tidak begitu berharga bak geutanyoe lawét nyoe, tapi dia itu akan abadi. Nyan teuh tapiléh lé geutanyoe. Peue tapiléh méuh nyang gadôh ataupun tapiléh perak akan tinggai selama-lamanya. Orang yang cerdas, dia akan menjawab, "Lebih baik saya memiliki perak akan sempurna pemilikannya daripada saya memiliki emas yang banyak, tetapi tak lama dia akan sirna." Ka meunan? Teukeudi donya dari méuh, akhirat dari perak. Donya fana, akhirat abadi. Wajéb cok nyang abadi, walaupun na donya nyang leubeh meuhai inoe dalam donya. Karena nyang tamudeb lé geutanyoe uroe nyoe kon untuk dunia. Kita hidup untuk akhirat. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Engkau diciptakan untuk akhirat. Apa yang telah kita persiapkan sekarang untuk akhirat geutanyoe singoh. Masalah nyang na bak geutanyoe inoe. Meunyoe gadoh tameupeusalah-peusalah han seuleusai. Dan han pakat mandum. Hase pih tapakat mandum. Artinya uroe nyoe, taci peubuet nyang ka pakat, taci musyawarah keulai nyang mantong gohlom seupakat. Wa'mal mattafaqna, watruk makhtalafna. Yang sudah kita sepakati, jalani sekarang. Yang belum sepakat, kita musyawarahkan ulang. Pat nyang hana pakat, kubah ilée tamusyawarah lom. Nyang ka pakat putra. Hai pakat geutanyoe uroe nyoe udeb lam donya beuaman, watée maté beuseulamat iman, watée uroe kiamat teungoh geutanyoe bék jeuet keupada makhluk nyang binasa. Mai tanyoe tameurusan ngon lagée nyoe. Ilôn lôn peugah-peugah aju ilée. Masalah nyoe ngon kon tapeugah lé geutanyoe uroe nyoe, soe nyang peubuet, peubuet teungoh. Sabab tanyoe pih hana treb teutinggai lam donya nyoe. Dan uroe nyoe teungku, po donya uroe nyoe geutanyoe. Nyang piléh peumimpin lawét nyoe kon ureuëng jameun, tanyoe. Berarti kon geutanyoe po donya kan? Geupeumilek bak geutanyoe lé Allah Taala siat. Yang melantik pemimpin, siapapun orang-orang yang sudah menjadi pimpinan sekarang, yang memilihnya siapa? Orang-orang yang ada pada masa sekarang. Ureuëng awai ka lheueh geupiléh sabe keudroe-droe geutanyoe manyak tanyoe. Hana tateupeue lé geutanyoe soe nyoe soe jih. Karena geutanyoe hana teunoh lom. Tapi uroe nyoe jatah geutanyoe. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Nyoe masa geutanyoe. Donya lagée na lam Quran. Tanyoe hana pat taubah nyan. Hana peue tajak program macam-macam. Taprogram meunoe, taprogram meudeh, peue ata abu geutanyoe donya nyan. Ata Allah geukeubah geuyue jaga bak geutanyoe. Reuloh buet geutanyoe, gét pih buet geutanyoe. Nyang jok Allah usaha bak geutanyoe. Lam Quran neukheun, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Dunia ini akan hancur dengan sebab ulah manusia. Hancur di darat, hancur di laut. Kerja siapa? Kitalah yang berusaha. Allah yang beri. Ka lagée nyan aturan Allah. Maka putra nyang seulamat inoe uroe nyoe. Di Sabang nyoe, mandum daerah na sejarah hebat masing-masing. Ada keberkahannya masing-masing. Meunyoe bak geutanyoe inoe Sabang, nyang hebat antara laén, hai, Pulo Beulahdi. Kekuasaan Allah deuh bak mata tanyoe uroe nyoe. Soe lé nyang pula bak kayée na blah na? Nyoe tanyoe tinggai di lam laôt. Masa lam laôt nyoe na uteuen? Nyan meunan teukeudi taneuk cok keu pikeran. Dan nyan kan haba bangai, haba jareueng. Fa'tabiru li ulil absar. Nyang jeuet keu sejarah besar inoe bak geutanyoe. Ilôn kan, lôn peugah lom bak ureuëng droe. Ilôn beureujeih lôn deungoe-deungoe lôn nyang tan. Teukeudi na lôn jak-jak hana trok keunan bak watée nyan. Lôn dan neupeugah lé ureuëng nyoe, nyoe biya tajak u Sabang kali nyoe, beutrok keudeh bak asrama haji. Teukepak lôn, pat asrama haji Sabang. Nah, trok keudeh untuk intat rot. Tajak beutrok lalu ki. Nyang beutôi ka peugah? Nyo. Jadi di keunoe duek-duek inoe ikeue nyoe. Ha, teungoh beungoh jih jak treuk tajak ureuëng nyan. Ha, jak baraman, pawang, ramé-ramé. Ha, ya hana kegiatan meudoe jak. Jak main-main. Lôn kalon keudroe lôn simpan ata nyoe sampai trok uroe nyoe. Dan pat nyang lôn duek lôn peugah. Hebat dah. Memangnya Aceh nyoe seuramoe Mekah. Serambi Mekah pertama di Aceh adalah Sabang. Artinya, dari Sabang orang menginjak kakinya, akhirnya sampai ke pulau yang mulia, ke tempat yang sangat mulia, yaitu kota suci Mekah dan Madinah. Inan geuék kapai, hana hayeue. Dari India, dari Hong Kong, dari mana-mana, pat-pat nyang na ureuëng Islam di Asia, peulapuhan haji Sabang. Nek tanyoe nyoe, nek tanyoe, nek-nek tu tanyoe jameun nyang hana meutateupat pipat jeurat geuh. Peue keu inoe Sabang ataupun pat-pat laén, nek geutanyoe teungku ureuëng jaga, ureuëng bi bu, ureuëng angkot ié, ureuëng mita ié tabeue keu ureuëng neuk jak u haji. Nek geutanyoe ureuëng peusiab ié geupeuék lam kapai keu ureuëng nyang ibadat. Pakon geutanyoe uroe nyoe sapeue tan pakat? Oh, nyan ureuëng jameun. Nyang ka jeuet ureuëng jameun lagée nyan buet geumulia. Kalau kita ingin hidup mulia bahagia di dunia, maka kuncinya hanya satu. Persiapkan dirimu untuk mengikuti orang yang lebih duluan dari kamu, dan dia itu bukan orang yang berbuat masalah dengan Allah. Hase Jepang jak peugadôh Sabang. Dan juga ini peugadôh Indonesia secara seluruh, menyeluruh. Aceh wabil khusus. Transit haji di Sabang nyang teken kon Indonesia, Belanda. Lôn baca ngon mata droe lôn. Lôn kalon ngon mata tajak keunan. Teungoh beungoh tajak lom, tapoto lom. Ngat jeuet keu seujarah. Nyoe Sabang nyoe kon teumpat transit bulée. Tempat transit orang-orang yang beribadah. Dudoe baru pakat pinah. Pinah keudeh u Banda Aceh. Krueng Raya, Pelabuhan Malahayati, dan pelabuhan-pelabuhan yang lain. Tapi sebelum merdekanya ini negara, Belanda mengakui, watée geukirém surat lé Sultan Aceh jameun keu Sultan Turki, haji mantong inoe jak. Nyang ipageue laôt hai bi tamong jamaah haji Aceh. Jamaah haji Asia lé Belanda iseukongkol ngon Inggréh, beungéh Sultan Turki geuboikot, geuneuk use kerjasama antara negara Turki dengan awak Eropa, termasuk Inggréh dan Belanda. Payah ilakée meu'ah. Payah buka lom embarkasi haji nyang na i Sabang. Ipeugét ulah jameun hase. Padum ribée boh janazah inoe Sabang nyoe ureuëng woe ibadat. Na tabileueng, meujeurat geutampat. Na ka jeuet lôn peugah uroe nyan meunoe, nyan haba bangai lôn. Lôn peugah ju bak droe lôn nyan haba bangai, nyan reuncana pura-pura lôn lumpoe nyan. Pakat ngon hana pakat bak geutanyoe nyang na di iboh, sabab rupiah nyan woe keunoe iboh. Pakat han. Tapeuudeb lom geutanyoe ata nyan. Kan tapeuudeb untuk jak haji. Soe keuneuk jak haji ngon jalur nyang ngon teulié? Kapai dah geutanyoe. Ngon pesawat tapakat jak pri, peugah mumang. Hana reumpok jak ureuëng. Tapeugah dayah keudeh keunan pakat. Nyoe geutanyoe ureuëng keureuja. Oh, nyoe han ramé lé trok ureuëng bagi. Pakon han ramé? Oh, Makkah ramé keu ureuëng jak. Makkah ramé keu ureuëng jak. Oh, Madinah ramé keu ureuëng jak. Teukeudi meunyoe tapeu-Islami lé geutanyoe, nyang trok adalah Islami. Kan bak geutanyoe mandum meunan. Dan semuanya mesti tunduk kepada daerah. Hana pih ureuëng nyang ugal-ugalan. Bék tapeusalah ureuëng hana meuiman, ureuëng hana Islam. Geutamong keunoe dengan pakaian tak sopan, kitalah yang mendukung mereka untuk tak sopan. Awaknyan na teumpat droe bak sagoe jih, bék jak wit-wit, bék macam-macam, bék barang-barang gaho. Ha, artinya na aturan adat nyang na inoe. Tanyoe hana tapaksa awaknyan, tapi ka tamong keunoe nyoe gampông kamoe. Teukeudi meunyoe teukeudi hana trok ureuëng nyan, hana trok mancanegara, hana kaya, man nek geutanyoe pat nyang ka maté deuk jameun. Até lam rahim ma tabeurajih hana goe teuthèe lidah meupuwoe goe pajoh. Teutaéh lam pruet ma tabeurajih soe kirém makanan. Makanya ibu pukon Syekh Abdul Qadir Jailani geupeugah bak geutanyoe, meunyoe hana tabaca lom, berarti tadeungoe malam nyoe. Dan na lam kitab nyang tapeugah na kitab pai keue teuh. Ar-rizqu maqsum. Neupeugah bak geutanyoe, ya ibna Adam, rizqul maqsum la yanqus wa la yazid. Falima syakka bima kana indallah. Hai manusia, neupeugah lagèe nyan. Nyang geupeuteuh geumulai phon teungoh geunaseuhat ureueng. Tanyoe tapeutik daripada naseuhat nyan. Man ilop naseuhat nyan lam babah, lam até geutanyoe, tergantung geutanyoe. Tergantung geutanyoe. Tergantung ureueng peugah, tergantung ureueng deungoe. Kalau seandainya yang berbicara lidah, mungkin yang mendengar telinga. Tapi kalau berbicara karena doktrin hati ataupun iman, meunyoe yang berbicara hati, yang mendengar juga hati. Meunyoe até ureueng peugah ngon até ureueng deungoe jiôh, nyan han trok-trok bak tamuphom. Lagèe ureueng ka dawa na. Nan teuoh lé, nan tameunangi ureueng dawa, hai buah na itanyoe pih ureueng dawa. Itanyoe watèe paki sabe keudroe-droe, watèe nyan tamusoh bibir raya ka. Tameutunyok-tunyok lam mata, tagilha-gilha taneuk, nyan até dawa. Ha, tatunyok-tunyok lam mata, tatilak sapai-sapai bajèe. Tamusoh bibir raya. Ngon soe tapeugah haba? Ngon ureueng nyang teungoh tameudawa. Ureueng nyang teungoh tameudawa nyan pat geudong, ikeue geutanyoe. Mang keupeue raya-raya that tamusoh, padahai susu teuh. Ka tapeugah bacut-bacut dah. Sideuh tadeungoe, hai siampai sampai geutanyoe, tapi ubé raya tapeugah. Ureueng aja kah, nyang ma kah, nyang fulan, nyang pulet, nyoe ubé raya tamusoh. Di ureueng sampai geutanyoe pih até ibalah lé jih, leubeh raya su jih ngon su geutanyoe. Nyan tanyoe nyang na sampéng kan. Hireuen teuh. Pakon raya-raya that geumusoh klo bandua. Itanyoe sampéng, hai tadeungoe pih tatôb punyueng ureueng nyang meudawa. Na ureueng tanyong bak ureueng arif, kenapa orang kalau sedang marah, dia berbicaranya kasar dan dia berbicara besar-besar, bentak-bentak? Kenapa dia bicara santai-santai saja, pakon? Peugah haba bacut-bacut ju. Meudawa-meudawa aju, paké-paké aju. Tapi peugah haba bacut-bacut bèk deungoe gob. Jeuet teuma na? Han ka? Ha. Nan tukon pakon? Geujaweueb. Kalau ureueng droen tanyong, ureueng paki pakon raya-raya that geupeugah haba, padahai su-su bak geupeugah haba. Nyan teungoh geumeupaké. Pakon keujadian lagèe meunan? Sebenarnya tubuh mereka itu dekat. Yang jauh hatinya. Ya kan? Orang yang sedang marah, orang yang sedang bertikai, walaupun mereka dekat, sehingga akhirnya mereka mesti berbicara besar-besar, membentak, disebabkan bukan telinga mereka dengan mulut yang berbicara yang jauh, tapi hati mereka sudah terputus. Karena até han item lé meusyahara, kon lheueh buet badan anggota nyang paké. Tapi tidak terjadi hal yang lagèe nyan bagi orang yang sedang jatuh cinta. Bagi ureueng nyang udép dalam cinta, udép dalam bahagia, tanpa berbicara, senyum pun jadi jawaban yang sempurna. Ya kan? Tiga iklep mata nyan muphom. Lhèe uroe theun. Nyan jawaban nyang kai meujanji simileuen nyang ka u likot. Ngon tiga iklep mata, muphom, hana payah peugah haba. Kenapa? Karena hati cinta. Kalau hati sudah cinta, maka mulut tak perlu berbicara. Cukup dengan senyum-senyum saja. Nyoe ka hana pakam paké geutanyoe. Makanya lé ureueng awai-awai nyoe mandum teungku geutanyoe. Nyang bèk tapeugah ureueng awai bangai. Han beureukat udép tanyoe. Hana tatujan pajan Allah geucabut bahagia geutanyoe. Susah senang Allah simpan dalam hati. Hati yang tenang akan selalu merasa bahagia. Hati siapa yang tenang adalah hati yang dekat dengan Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Meunyoe teukeudi taneuk mulai, nyoe pulang pike bak ureueng droen, soe nyang duek, soe nyang seumeubeuet, teuseurah. Nyoe ka tamulai lé bacut-bacut. Nyoe tanyoe, nyoe uroe nyoe taék beuet. Nyoe malam nyoe tanyoe taék beuet. Nyoe nyang ék-ék beuet malam nyoe, nyoe awak beuet-beuet jameun nyoe, mandum awak plueng-plueng di dayah awai. Ka, Pak Rahmat? Awak peugala tông peubloe kompor. Peubloe breueh jak beudôh jak maén. Awak teududoe, teududoe di roh that beuet lom. Pakon? Na bibit. Na bibit ileumèe sajan. Na sesuatu dalam tuboh tanyoe. Maka mandum ureueng Islam na tanyoe. Ateueh nama ureueng Islam nyang lahé keunoe dunia, keucuali meunyoe lawét nyoe hana that-that, sabab na ureueng geupeulalé aneuk ngon TikTok. Nyoe dong lé-lé keunoe, ha? Ngon TikTok saboh macam, nyan TikTok-TikTok nyang konten-konten göt hom lah. Ureueng geupeuratéb aneuk geuh uroe nyoe ka kon lé ngon la ilaha illallah. Ha, ngon barang-barang kapue ju asai aneuk geulalé. Tapi mandum ureueng Islam jameun, la ilaha illallah kalimah thayyibah beukai tamaté. Beuseuring taseubut kalimah nyan supaya teunang 'oh watèe maté. Hai taseubut deungon lidah, Allah, Allah di dalam hati. Nyan geudoktrin dari phon lahé teuh. Geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Jangan engkau risaukan dengan pembahagian rezekimu di dunia. Allah telah membagi-bagikan semuanya. Jatah droen ka meudup, jatah lôn ka meudup. Seulama geutanyoe mantong jeuet dalam donya, na jatah geujok lé Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak akan pernah ada makhluk dalam dunia selama dia masih berada di sini, dia itu akan hilang daripada pembahagian rezeki yang telah Allah Taala tentukan. Kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, rezeki maksum, han kureueng, han gadôh, han leubeh, pakon geutanyoe ragu kepada Allah. Makanya, dalam udeb tanyoe nyoe itamong Iblih. Dalam udeb tanyoe nyoe itamong syaitan. Dalam udeb geutanyoe nyoe itamong nafsu. Dalam udeb geutanyoe nyoe dipengaruhi oleh keadaan. Padahal semua yang hadir ke dunia statusnya sama. Phon lahé geutanyoe u dunia sama. Karena manusia, yang namanya manusia lagèe geutanyoe, tanyoe hana bisa tateurimong geutanyoe. Meunyoe han ék geutanyoe taikuti jiwa ataupun kehidupan orang-orang yang telah memilih jalan bahagia untuk akhirat sahaja. Meunyoe peureulèe bahagia udeb lam donya, nan tujan lé gadôh susah lam donya. Pajan lé, hai mian tanyong bak lôn, ilôn kupeugah bak droeneuh. Eunteuk kutanyong bak droeneuh, droeneuh peugah bak lôn, sama teuh. Santôn. Hai bana pike lôn kuduek inoe ateueh kurusi nyoe ka bèrèh utang hana cit. Sama teuh mandum. Nyoe tameupeugah-peugah supaya ngat na peringatan maséng-maséng. Lôn, lôn peugah bak droeneuh. Singoh meunyoe tuwoe lôn neupeugah bak lôn. Artinya, agama yang sebenarnya amar ma'ruf nahi mungkar mesti tersampaikan. Tidak boleh diam. Cara na bak geutanyoe. Maséng-maséng geutanyoe. Ada dakwah dengan lidah, ada dakwah dengan perbuatan. Jameun, ureueng jameun bak masa Nabi, Nabi na neupeugét peperangan, tetapi ureueng itamong Islam kon ngon gara-gara geuprang mandum. Banyak orang masuk Islam karena melihat teladannya kehidupan. Ureueng Islam jameun hana geumeudawa-dawa. Meunyoe kheun na lôn deungoe ayah peugah haba teuh, bina teuhai keu soe lé ureueng nyan ramé-ramé. Meunyoe umpama lé ayah, ureueng Aceh lawét nyoe peureuséh lagèe manok nyang tasipreuk-preuk. Manok nyan ban tabuka geureupoh, iteubiet ju aneuk lakoe peurumoh, jak kireuh ju keudroe maséng-maséng. Manok meunyoe ata ikireuh keudroe, nyan kok adé keuhidupan. Ikireuh lé ma, ipiléh lé lakoe, ijok keu aneuk, ata imita keudroe. Tapi, pantang tateubiet geutanyoe tasipreuk-preuk, nyan hana ureueng nyang hana meulaya. Watèe ka tasipreuk neukuet lé geutanyoe, nyan manok agam ikitôk aneuk. Ureueng Aceh lagèe nyan namanya. Meunyoe teungoh geumita keudroe geuh maséng-maséng, gaki aju pukat hana peue-peue. Tapi watèe ka ibantu ituwah ka dawa. Asai ka trok bantuan ka karu. Peue teuladan game kok. Nyoe. Ha, tanyoe tabiat manok. Ha, göt. Takiri laju lakèe rai bacut-bacut. Nyang jok kon ureuëng, nyang jok Allah. Masalah ijok lé ureuëng nyang jok, tateurimong. Hana hak geutanyoe, hana jatah geutanyoe. Lagée nyan keuputusan Allah, nyang dawa pakon. Tetapi karena manusia tidak bisa menerima keputusan nyang ka lheueh geujok lé Allah, ideungoe bisikan daripada syaitan, ideungoe bisikan daripada nafsu, akhirnya manusia itu jatuh di dalam perkara-perkara yang terlarang. Watée ka tatamong dalam perkara terlarang, hana bahagia lé geutanyoe. Nyoe ureuëng droen ureuëng kerja keras. Gaji ureuëng droen uroe nyoe kon rupiah, dolar. Karena harganya dolar. Hai gata awak Sabang, oh. Ureuëng kaya hai Sabang, oh. Gasien ngon hana gasien hi kaya. Teuhah kidée lé leuho. Beungoh, mang ka preman. Nyoe lagée tadi putra. Kon sidroe sultan inoe i Sabang. Mandum sultan. Sultan mandum. Ka lagée nyan adat. Hana meu teubiet beungoh. Hana bri, hana ideh duek rot. Kop rilek udeb. Tetapi kehidupan yang tenang, yang sebenarnya di saat geutanyoe dekat dengan Allah. Meunyoe tanyoe taneuk pareksa syara meudoa. Ureuëng jak dari jameun keunoe u Sabang, geujak u haji. Padum reutôh boh janazah dalam kapai nyang ajal geuhnyan teungoh geubeurangkat. Pat geutanyoe ka hana geutiek lam laôt. Dari hana tatupat-tupat ureuëng geubeurangkat keunoe geujak, inoe transit. Inoe meurunoe manasik haji. Dudoe barô pinah keudeh u Banda Aceh. Teungku Chik di Anjong nyang peurunoe ureuëng manasik haji. Sigohlom Teungku Chik di Anjong, na ureuëng laén teungku nyang tukang peurunoe. Awai. Ureuëng-ureuëng nyang wafeuet, nyang syahid dalam perjalanan. Pakon takheun syahid? Orang yang menyeberangi lautan, yang rencananya untuk beribadah. Ureuëng jak ibadat nyoe, geupeuhabéh péng geulingkeue laôt, nyawöng bak ujong ôk, gobnyan berjihad. Nilai jihad le teumpat, tamita ata haleue untuk tabi bu aneuk peurumoh, nyan jihad. Maté bak tamita ata haleue, syahid. Rata kitab meunan geutuléh. Karena peurintah mita ata haleue wajéb. Wakul halala. Wala ta'kulu haqqa ghairi, jangan engkau mengambil hak orang lain. Haram hukumnya. Janazah nyan geuseumanoe inoe, inoe geutanom. Peue keu geutanom lam pulo nyan, peue kana pulo nyan ataupun hana? Peue keu geutanom inoe, nyang kuburan ureuëng nyan, uroe nyoe tanyoe hana tateupat. Adab ureuëng nyang mantong udeb geuyue jaga tanyoe. Ngat bahagia geutanyoe. Maka meunyoe teukeudi pakat, pajan tagotong royong, tajak keunan. Royong peue? Tapeugah balée-balée lé saboh. Taék beuet sibuleuen sigoe keudroe inan, tameuratéb-meuratéb keudroe teumalam. Malam peue tapeugah, tinggai tacok pakat. Tapakat ureuëng ramé-ramé. Bot na, dumpeue na, tinggai tajak. Maghrib tajak ju keunan. Lheueh maghrib tasamadiyah, lheueh isya tabeuet siat. Óh lheueh tabeuet zikir saat, meunyoe pakat éh inan takalon tenda. Insya Allah berkah nyoe akan trok lé. Tasambong lom, ureuëng woe ideh haji, ho rot geuwoe, rot noe teungku geuwoe. Woe teutap woe rot thot, transit ilée. Nyang sakét geuboh ubat, nyang meuninggai bak geuwoe tanoh suci, meuninggai bak teungoh laôt, nyang inan geupeugöt kuburan. Soe nyang meuninggai nyan? Ureuëng nyang woe jak peubuet rukon haji. Beda that ngon ureuëng-ureuëng uroe nyoe. Han beureukat, beureukat. Nang ka jeuet i Jepang bangai watée ineuk peulham hana idin bak Allah. Tsunami aman. Kan geutanyoe geu jaga. Tanyoe dalam penjagaan Allah dan Allah na nyang geujaga keudroe. Untuk geupeuleumah kekuasaan Allah. Meunyoe teukeudi pakat taduek tamusyawarah. Kayée tigana nyang pat. Tinggai taplah bacut. Tapeugah ju balée-balée na. Meunyoe tapeugah keu dayah hana hék lé, lôn kalau kujak kuang nyang hana hék lé peugah dayah. Bilék kana asrama haji, tinggai tagantoe pintoe. Dan dai dua ureuëng tapi meuruwa lé. Meuruwa pih ubé-bé geutanyoe watée dai. Aneuk miet nyang keunan takeubah, aneuk miet beuet inan takeubah. Peraturan hana payah. Miet hai kadang kalangue keudroe. Lheueh tatiek inan, rencana lakée woe, miet hai kalangue, langue aju. Man nyan pajan teujadi bak geutanyoe. Hawa tatunggu. Ija ureuëng iék feri, kaya main tok. Nyang lagée gurée peugah bunoe nyang musafir, geutanyoe teungoh tamusafir u akhirat. Kita sedang berjalan menuju akhirat. Persiapkan amal. Persiapkan bekal. Supaya geutanyoe seulamat. Udeb lam donya nyoe hana treb. Ha, nyang ka ureuëng nyang ka tapeugah, rencana di ureuëng nyan lheueh puasa. Lheueh puasa lôn neuk jak, tadong inan meusigoe minggu. Ha, taci duek, taci peugah-peugah haba, taci musyawarah ilée ngon ureuëng lingka, kiban pakat. Hai lôn rasa bak ureuëng droen pakat. Tateupeue pakat, malam nyoe tapakat duek-duek sian jak aju. Mau deh. Geutanyoe hana tatam ureuëng laén. Cuman kita menyampaikan, terkadang-kadang ada penyampaian yang bersifatnya dengan perbuatan. Kiban cara lé tapeugah ngon ideungoe lé ureuëng ataupun ngon geupatéh lé ureuëng meuteumeunan tatanyong. Nyan tatanyong kiban cara. Na cara. Ha? Watée tapeugah ngat bagah geuteurimong, geutanyoe payah tamiliki lé. Nyoe mandum tanyoe pendakwah. Artinya, semua orang Islam khalifah. Orang beriman itu khalifah. Tugas menurut kekuatan, menurut yang diberi oleh Allah. Intinya, seorang yang ingin menyampaikan dakwah yang disampaikan oleh Rasulullah, maka kita wajib memiliki siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Meunyoe nyoe ka tamiliki lé geutanyoe, tasampaikan kebenaran, tanyoe na siddiq. Siddiq itu banyak nilainya ataupun banyak sudut pandangnya. Ada siddiq, siddiq itu artinya benar. Arti takheun benar, benar pada ucapan, benar pada kehidupan, benar pembawaan. Sampai trok bak até teubeutôi. Jangan lain di mulut, lain di hati. Nabi watée neusampaikan dakwah, iteurimong lé ureuëng meureutôh-reutôh ribée droe. Pakon? Karena Nabi punya sifat siddiq. Siddiq nyang na bak Nabi nyan abadi. Lheueh tasampaikan ureuëng hana geutem teurimong, nyan hana salah lé geutanyoe. Nyang salah meunyoe hana tasampaikan. Siddiq, tabligh, sampaikan kebenaran. Sampaikan yang namanya sesuatu yang geularang lé Allah. Pakon geuyue peutrok amar ma'ruf nahi mungkar? Karena letak ridha Allah, Allah menyimpankan ridha pada amar ma'ruf dan Allah menyimpankan murka pada yang dilarang. Ridha illah maktumun fima amarah, wa sukhtullah maktumun fima nahahu. Allah menyembunyikan ridha pada semua yang telah diperintahkan Allah. Di situ ada nilai ridha. Tanyoe hana tateupat pat ridha Allah. Beungéh Allah juga tanyoe hana tateupat. Pat beungéh Allah? Allah menyembunyikan marahnya, azab Allah tersembunyi pada segala perbuatan yang geularang lé Allah. Hana taturi ata nyang geularang teuh watée tanyoe peubuet, Allah hana geu-eu lé geutanyoe. Kadang ridha Allah Taala kan bak tapinah sidom nyang glah kupi. Na saboh sidom meurhot lam glah kupi. Meunyoe ureuëng brok até geucok-cok. Na bagah maté na meuho taju. Aka teupeue ié lôn kaya jieb ié krueng kali. Nyan thanteun ureuëng nyang ngon sidom. Sidom rhot lam glah kupi, Meunyoe tabandeng bak jih, nyoe glah nyoe lagée montoha. Hai teungoh-teungoh. Pat beda sidom ngon ureuëng? Hana beda, mandua makhluk Allah. Bak sidom glah kupi nyan ngon geuruhut. Hai teungoh-teungoh. Tanyoe ureuëng, geuyue cok beurangkapeue, geuyue cungke sidom, geuyue peuteubiet u luwa. Geuyue bayangkan ngat roh tapeubuet. Nyan sidom nyan makhluk Allah, geuyue peuseulama. Jih na keuhidupan cit, na aneuk, na peurumoh. Lagée geutanyoe cit. Geuyue ingat, meunyoe tanyoe rhot lam ngon hana soe peuteungoh, maté teuh. Ueh teupuhan, ueh teuka. Uroe nyoe tapeuteungoh sidom, singoh Allah Taala akan geukirém ureuëng peuteungoh geutanyoe. Rhot sidom lam kulah manoe, nyan sama lagée rhot lam laôt nyan. Lagée tanyoe rhot lam laôt, meunyoe hana soe peuteungoh, maté teuh. Nyan kan hak ata ubit kah? Ka tacék. Kadang inan ridha Allah. Kadang bak tapinah hana batée bak jalan. Kadang-kadang bak tabi saleuem keu ureuëng. Sabab bi saleuem watée meureumpok sabe keudroe-droe geuyue kheun assalamualaikum. Nyan perintah Allah melalui Rasulillah. Di saat bertemu, maka salinglah ucap keselamatan. Kadang-kadang Allah Taala geupeutamong tanyoe lam syeuruga, tabi saleuem keu gob. Kadang-kadang Allah Taala geupeutamong tanyoe lam neuraka gara-gara han tatem seuôt saleuem gob. Assalamualaikum, ka seuôt keudroe ka. Kiam nyan jih bi saleuem na keudroe. Kadang inan bungéh. Bungéh Allah Taala ka hana teupat. Karena nilai ridha ini mahal. Maka tacuba tanyoe lakukan. Nyoe uroe nyoe tugaih geutanyoe. Ramé-ramé teuh, bacut-bacut sapo. Tameuripée-ripée. Hai biasa eunteuk ramé ka jadeh tapeugah nyoe ka tatanyong pat péng. Péng nyan meunyoe tatanyong pat hana teupat. Bék leubeh bak ureuëng kriet, nyan brat lom hana teupat. Nyan bak ureuëng kriet nyan hana teupat tagai-tagai. Sabe-sabe geuh nyan lakée bak gob. Ha. Bu teulai keu baju, ya geuh. Koi teutek gob. Ha, meunyoe kriet ka iduek nyang hana pat ubat. Innalladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah. Neupike droeneuh, tapike lé geutanyoe peue kafé-kafé nyoe diam jih han. Kafé uroe malam iduek rapat imita péng. Pakon kafé nyoe cukup jai-jai péng lawét nyoe tapeugah lé geutanyoe. Hana. Hana le, hana le that péng nyoe. Tadub deungon péng nyan. Dan péng bak awaknyan péng nyoe cit. Tetapi awaknyan untuk dipancu Islam kompak. Ipeuwajéb seutoran nyoe. Infak nyoe ipeuwajéb. Wa anfiqu innal ladzina kafaru yunfiqu. Meunyoe salah haba lom, Allah lam Quran neupeugah. Allah neubuka rahsia kafé, kafé akan selalu bekerja sama. Mereka akan mengumpulkan harta yang telah mereka miliki untuk menghancurkan Islam yang ka lheueh geuridha lé Allah Taala. Kafé na péng, tanyoe hana péng dah. Nyoe mandum na péng, hana le, hana péng le nyoe. 10 ribèe sapo na péng sajan. Padum droe ureuëng Sabang nyoe, padum ribèe droe masyarakat Sabang nyoe. Meunyoe mandum tanyoe kompak tameuseudeukah 10 ribèe sapo, rumoh ureuëng gasien nyang na i Sabang, hana payah roh ureuëng laén nunggu jih tapeugah sabe keudroe-droe teuh. 10 ribèe, sidroe teuh hana yum. 10 ribèe sidroe teuh hana teupat pakai, meunyoe hareuga péng lawét nyoe. Teutapi meunyoe 10 ribèe takali deungon 2 ribèe, 200 ribèe droe, padum ribèe droe ureuëng inong Sabang? Na 20 ribèe droe? Padum? 40 ribèe leubeh ureuëng inong Sabang. Nan teuduek meureumpok péng nyang 10 ribèe sapo, 400 juta. Sibuleuen na péng i Sabang meuwét-wét 400 juta. Padum boh rumoh ureuëng, rumoh duafa lé? Padum boh rumoh lheueh, rumoh aneuk yatim nyang ka tireh? Han lheueh. Paleng-paleng habéh péng saboh rumoh 20 juta, takelola keudroe laju. Bèk ajoe-ajoe bak ureuëng laén. Selesai. Tapi nyang tukang jak peusapat péng 10 ribèe nyoe soe? Uroe nyoe gasien geutanyoe teungoh gasien gob. Tanyoe tapeugah, hai kèe meunyoe na trok kuju. Teuma yue lakèe lôn jak ngon. Han kujeuet. Pakon? Kan hai tanyoe droe tapi kriet. Han tajeuet. Maka jih kan, Lam Quran, meunyoe tatem seutôt lam Quran mandum na jawaban. Perbandingan, Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran kejadian Luqmanul Hakim jameun geunaseuhat aneuk. Putra kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya aqimis shalah." Hai aneuk meutuwah, hai aneuk lôn, boh jantong até lôn. Na ka seumayang. Nyan yue seumayang aneuk, yue seumayang ngon, yue seumayang keuluwarga, kon peurintah barô, peurintah jameun. Nabi Ibrahim nyan sit geumeunoe. Tanyong-tanyong. Ngon teukeudi tanyong, kiban lé cara biar ngat bèk lé tinggai-tinggai seumayang, kiban cara aneuk peurumoh lôn beugeutem seumayang. Beuseuring tabaca doa. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yaumal yaqumul hisab. Nyan doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim meudoa berarti, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, jadikan aku orang yang selalu salat. Neupuruh lôn, ya Allah, ureueng nyang jaga seumahyang beuteutap. Wa min dzurriyyati, ya Allah, neupuruh aneuk-aneuk lôn beuitem seumayang, ya Allah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah, neuteurimong lôn dan ahli keuluwarga lôn, óh watèe kamoe meudoa bak Droe beudeutueng. Neupeuamphon desya lôn dan ureueng syik lôn, ya Allah, teungoh óh watèe uroe kiamat. Nabi Ibrahim geumeudoa beuteudong seumayang. Man Nabi Ibrahim peue hana geuseumayang? Geuseumayang. Man keupeue sigoe meudoa lom? "Ud'uni astajib lakum," kata Allah. Menjalani perintah Allah mendapati pahala. Ngon tabeuet jaroe takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeumudah rezeki lôn, ya Allah nyang haleue." Hana mudah rezeki, tanyoe ka mudah. Neupike mangat that ureueng meudoa. Meusoe-soe ureueng nyang roh meudoa ngku. Hana mandum ureueng geutem meudoa. Pakon? Hana geupuruh lé Allah. Bèk ilèe meulakèe meugeu-eu, meugeu-eu lé. Ata ka taneuk beuet jaroe geutanyoe hana roh kah teubiet-teubiet buah tangan. Kana tangieng ureueng jak jeumaah samji kah? Nyan lheueh seumayang jeumaah, "Assalamualaikum, assalamualaikum," sila jakrong teubiet ju. Pakon han geupreh doa beu treuk? Meuseu tabeudôh geutanyoe i sampéng kan, hai bèk ilèe neuteubiet, taduek ilèe tameuratéb siat tameudoa beu, kameudoa kah ju. Nyan ka tem kamoe geukée beu. Hon neujak lé ka buet that ka neuduek ilèe, bèk ka tanyong nyan na ho keuneuk jak teuh. Padahai kon, geuteubiet u luwa, geudang-dang u luwa, pipir kok. Meunyoe bit tamat bak jakrong, geuthot jakrong ngon luwa puntông geuteubiet. Nyang geuduek han lé lam meuseujid, pakon? Geuusé lé Allah. Na tateupeue nan droe di tanyoe ureueng. Cit tanyong secara pribadi, "Kenapa Engkau, ya Allah, tidak lagi memberi hak kepadaku?" Tanyoe hana roh taseumayang, tatanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn Islam, pakon hana bri keuseumpatan keu lôn, ya Allah, untuk kuseumayang? Teukeudi lôn salah, ya Allah, hana lôn teupat pat salah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Bèk jeuet lôn manusia nyang durhaka, bèk bangga geutanyoe deungon keusalahan." Ureueng meudoa nyoe ureueng geuyue lé Allah. Tajalani peurintah Allah, geutanyoe geubri pahala. Orang yang bahagia adalah orang yang telah Allah Ta'ala izinkan untuk berdoa setiap saat kapan dia berhajat kepada Allah. Anda buat cara meudoa-meudoa bak Allah, ka seunang geutanyoe. Lheueh taseumayang han troh tabeuet jaroe teungku mbeu. Pakon sombong that. Berarti geutanyoe tika meuiblih, peugah. Meunan keuh Iblih di peulaku manusia, bacut-bacut. Na neuteu'oh Iblih ipanco nyan. Cara Iblih dipanco aneuk Adam, ipanco manusia, ipeujiôh ngon ileumèe agama. Cara Iblih dipeungaroh manusia bèk teuingat keu Allah, ipeujiôh ngon ileumèe agama. Meunyoe ka jiôh ngon ileumèe, maté agama bak geutanyoe. Bil ilmi hayatul Islam. Ngon ileumèe udép agama. Jiôh ngon ileumèe, jiôh ngon agama. Artinya hana faham. Meurôh tapeubuet barang kapeue. Karena Iblih iteupeue al-ilmu nurullah. Ileumèe nyoe adalah cahaya Allah. Cahaya Allah geukeubah dalam até ureueng-ureueng nyang beriman. Artinya, Allah memberi pemahaman. Ngon tameudoa ka geuridha lé Allah. Ka roh tanyoe ureueng meudoa. Pajan geubri bahagia nyan hak Allah. Nyang peunteng ka roh dilèe, ka jeuet. Nyoe tanyoe taya ék-ék beuet nyoe, meunyoe teukeudi kheun lôn, nyoe ék beuet geutanyoe nyoe, kon nyang mita malém. Kadang untuk tajak peurunoe gob ilée bagah-bagah that. Meudroe teugohlom béreh. Nyang keujeuet dalam Al-Quran, Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuk, "Rabbij'alni muqimas shalah." Neuk, ka seumayang. Tanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, "Keupeue ayah neuk seumayang lôn?" Neuk, seumbahyang nyan hubungan gata deungon Allah. Ureuëng nyang hana geuseumayang lé nyan ka putôh hubungan ngon Allah Taala. Naudzubillah min dzalik. Meunyoe ureuëng hana geuseumayang, nyan hana lé urusan ngon Allah Taala. Ka gadôh kode etik seorang hamba yang menghambakan dirinya kepada Allah. Ureuëng hana geuseumayang nyan lagée HP gadôh kartu. Hai teubiet nyan. Maka bahaya. Bak soe taneuk peugah urusan lam donya nyoe? Han seuleusai keu masalah lam donya nyoe. Oh, na cobaan dalam udeb. Biasa angku cobaan dalam udeb. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Memang Allah Taala geubri cobaan macam-macam. Keupeue geubri cobaan? Supaya geutanyoe ngat mau beramal nyang saleh. Allah Taala teungoh geupeugah perlombaan dalam dunia nyoe. Masing-masing geutanyoe na hak ikot perlombaan. Ureuëng kaya geuikot lomba sabe-sabe kaya geuh. Ureuëng gasien sabe-sabe gasien geuh. Ureuëng malem sabe-sabe malem geuh. Lé para pejabat sabe-sabe pejabat. Artinya apa? Berlombalah dengan titipan Allah supaya kamu menjadi orang yang mendapati pembelaan dari Allah. Ureuëng gasien kan geumeutiga-tiga mupat, geumeutiga-tiga saba. Kan geumeutiga-tiga dengki. Ureuëng kaya geuyue berlomba lé Allah Taala dengan kekayaan bela agama. Sabab nyang geujok nyoe geuyue peuseulamat agama mandum. Bacut-bacut sapo. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Saling tolong menolong pada kebaikan. Na aneuk yatim nyang hana sapeue na, jih rencana ineuk beuet, taintat. Pat keuneuk beuet nyan, na péng bak lôn. Oh, han sép lé péng tanyoe. Nyan ramé-ramé teuh pat. Na aneuk yatim inoe di Iboh, dua droe ineuk jak beuet teuh. Ho jak beuet, ho nyang galak ai. Bék neupuroh lôn ngon Rahman. Karena awak lôn awak jeunieng satu ku awak. Oh, ureuëng droen kubileung ureuëng, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 droe. 50 ribée sapo. Sibuleuen 50 ribée sapo tapeusapat péng. Na péng nunggu 800 juta. Tajuk taweuek 400 ribée sapo. Até jak beuet kah? Kan han gasien teuma seudeukah 50 ribée. Aléh pih tanyoe na péng teuh. Meujuta geubi péng lé Allah Taala tiep uroe. Malem jih singoh iwoe gampông iseumeubeuet. Pahala awai keu geutanyoe ku, sabab jih jak beuet ngon péng nyoe. Dia bisa berbuat ibadat karena pertolongan geutanyoe nyang geuyue jok lé Allah. Meunyoe sama-sama tameutem-tem, meunoe teungku cara bangkit Islam baroe jih. Nyang keujeuet, peue lam Quran, Allah brat that geuteukan, "Aqimis shalah wa'tuz zakah." Dirikan salat, bayarkan zakat. Até geukheun zakeuet harta kah? Han udeb agama nyoe. Agama nyoe han udeb ngon meunan-meunan. Nyoe meunyoe jadeh tapeudong dayah 16 nan, peureulée péng. Pakon? Nyan biaya. Tapi semuanya akan ringan kalau seandainya kita menjadikan itu sebagai modal akhirat. Uroe nyoe kok meuhai péng bak geutanyoe. Pakon? Gohlom deuh apui nuraka. Meunyoe deuh apui nuraka, mandum kacok kah udeh. Na kupeue ku ikée. Meunyoe teukeudi gara-gara kaya tamong nuraka, kacok kaya-kaya keu kah. Tapi gura sih nyoe. Na ureuëng ikheun, ikée asai kaya dan nuraka pih hana peue. Nyang gura. Iblih hai jeuet kheun meunan. Tapi ureuëng watée ka geuseutôt Iblih, beuhôi gobnyan ngon Iblih. Nyoe bahaya cit. Maka nyoe tajak beuet-beuet nyoe, nyoe tanyoe kan keu malem, jak peugadôh stres. Nyoe tanyoe ka ureuëng stres. Cinta nyang bak pawang, na seunang dari beungoh-beungoh tang teupot. Hana, hana geutong peugah, teuh kudipui lompat nyoe. Nyoe biya nyoe teungoh lembut. Oh, neujak kuya intat ureuëng lé siasat, tapeugah haba lom. Berarti cukup susah. Nyan trok tanyoe meureumpok ngon lôn bak geupeugah, biya bèk nyoe hana kuduek lé, beukuat meunoe lé biu. Gét. Masalah nyan hana. Nyoe cinta nyang bangeng, ka puléh hék nyan bawah, nyoe ka. Idroeneuh, ilong hék kuci. Pat dari jini tajak teungoh malam, meuteungeut teugalak. Idroe kujak keunoe malam nyoe ka guna teungeut guna. Tapi meunyoe tahe gohlom teuntèe teungeut, tapi teuntèe meuduek-duek lagèe nyoe. Ureueng droen lalén deungoe haba lôn, ilôn lalén kupeugah haba ngon droen. Masalah ubé raya sapo, rencana itu teungoh putôh laôt teungoh beungoh pajan thok. Nyoe rencana nyoe ubé raya, rencana teuku deungoe, rencana nyoe teuh program ukeue nyoe proposal macam tu nyang paih beuna tutue langsong keu rupiah. Nyan lumpoe. Man meunyoe nyan reuncana soe nyang han stres, hana teupungo teuma nyang tapaksa. Tapi malam nyoe stres nyan gadôh lé siat. Pakon, idroen lalée deungoe talông, lôn lalée kudeungoe kupeugah haba ngon droen. Meunyoe pakat meususah-susah, susah lôn. Idroen lhée boh aneuk di rumoh, keu 300 kubah. Susah-susah lôn. Idroen mungkin 200 ribée ka sép untuk hari-hari. Ilôn han sép. Jai sabab. Tamai mandum. Hana sie aneuk miet nyang na mak na ayah di hidayah, sabab meulawok-lawok inan. Tapi meunyoe ka trok hidayah kan saban mandum. Teungoh tabeuet, taduek, tapeugah tanyoe, baru tadeungoe ata masalah agama, gadôh beuban nyang na dalam dada. Paki meunyoe tatem peubuet lagée geuyue lé Allah Taala. Lagée lam syeuruga udeb. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Aulia Allah tidak pernah merasa takut dan gundah untuk berada di dunia. Kenapa? Karena mereka tahu dunia bukan yang sebenarnya. Udeb aulia nyang keujeuet bahagia geuh, udeb lam donya, tapi pikiran keu akhirat. Putra nyang na inoe donya, geukeubah keu uroe kiamat mandum. Selesai. Susah tanyoe lam donya, bunoe keunan tanyoe. Pajan ilée gadôh ngat gadôh susah lam donya. Meunyoe udeb lam donya, gadôh tapike keu donya, nyan hana uroe nyang hana susah. Tapi, meunyoe óh watée udeb lam donya, tapike keu akhirat, inoe tapinah donya, inoe laju bahagia geutanyoe, hana geupeusingoh lé Allah. Nyoe tanyoe nyang duek di balée nyoe sama lagée eungkôt lam laôt nyan. Hana beda tanyoe ngon eungkôt. Eungkôt udeb lam ié, tanyoe udeb di darat. Meunyoe tabalek teumpat mandua meuntée. Ya. Eungkôt hana idong-dong lam laôt. Na ho saja ijak tiep uroe. Itamong kareueng nyoe, ilôb kareueng jih. Pakon hai éh ju inan. Ho ijak lé eungkôt uroe-uroe malam. Hana éh-éh uroe-uroe malam. Ho ijak, ijak seutôt ie. Ka wajar jih eungkôt. Mai tanyoe udeb lam donya kan kon lagée eungkôt. Tanyoe nyoe udeb lam donya, peue tamita donya, donya sikeue. Tajak keudeh donya, tajak keudeh donya, tajak keudeh donya. Ho nyang tajak donya. Meunyoe ka tateupeue droe lam donya, jok aju inan. Allah Taala ka lheueh geubri jaminan. Nyang ka geujamin lé Allah Taala hana teurimong. Meutamita ata droe teuh. Hana geujok ata nyan lé Allah. Maka taci cuba geutanyoe berbenah diri. Bacut-bacut. Pelan pasti. Pasti geutanyoe akan menjadi orang-orang yang melangkah dengan penuh kesenangan dan kebahagiaan untuk mendapati cobaan yang sebenarnya. Cobaan terakhir dalam dunia nyoe mati. Nabi tanyoe Nabi Muhammad geukheun bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bishalah." Hai Abu Hurairah, neupeugah bak keuluwarga droeneuh yue seumayang. Peue keuluwarga Abu Hurairah hana geuseumayang? Geuseumayang. Man pakon cit, Nabi geusampaikan amar ma'ruf. Sabe-sabe payah peugah ata nyan. Itanyoe hai peugah lé, tuléh aju inan ikeue seumeujid, ka lheueh seumayang gohlom. Iro keurumpok baca tanyoe kuja keunan, keurumpok nyan kau tuléh nyan. Alhamdulillah, ureuëng tuléh nyan na pahala geuh, ureuëng baca meudueb jantong geuh. Ka lheueh seumayang gohlom, iro kukheun latih gohlom. Memang gohlom. Nyan tulisan-tulisan lagée meunan, nyan dakwah. Makanya tanyoe nyang na geubri media saboh sapo lé Allah Taala nyang na geubri HP. Bék tafoto nyang kon-kon. Bék tatuléh nyang hana peureulée. Soe nyang baca-baca keudeh. Hana ipatéh lé ureuëng nyoe, ipatéh lé ureuëng laén. Nyang peunteng lé geutanyoe na roh teuh. Jadi aneuëk Luqmanul Hakim ada geutanyong bak ayah geuh, "Ayah, keupeue seumayang lôn lé sabe-sabe?" Neuk, sembahyang nyan antara hubungan gata dengan Allah. Dekatkan dirimu kepada Allah dengan cara melakukan salat. Peugah barangkapeue neuk bak Allah Taala ngon seumayang. Nyan itu peue laporan. Seumayang siuroe simalam lima watée peue laporan bak Allah Taala. Pakon jeuet seumayang tanyoe siuroe simalam lima watée? Nyan kompas kehidupan. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, nyan putôh sinyal. Nyang keujeuet suboh sigohlom teubiet barangkaho hadap kiblat lé. Pujuk droe bak Allah. Keunan geupeusyarat, geupeuhadap kiblat. Kon Allah Taala blah barat, memang gai lom meundeuk. Nyang pakai lé seumayang keu barat, Allah Taala na geubinah-binah bak that dah. Inoe geutanyoe taseumayang keu barat, tapi awak nyang na idéh Meukah nyan ya hadap Ka'bah, kadang keu timu, kadang keu barô. Pakon inan, inan geupeutabiat lé Allah Taala, inan geupeusunnah lé Allah. Han trok bak pikeran geutanyoe tateurimong nyang kana jih mantong, hana geuyue pareksa brat-brat that pih. Lagée masalah Isra Mi'raj nyan. Nabi na geuék keudéh u langét, ngon peue geuék? Bueng geuék, geuék geuh. Ngon burak, pajan trok, jangan trok-trok i. Ka lheueh geujak, ka lheueh geuwoe. Kiban cara geuék padum minét, padum trép ipe. Hana ngon peuriksa. Pakon? Nan binatang nyang Nabi ék, burak. Burak nyan peue makna? Gambaran kilat. Kilat nyan sigoe blét gadôh. Man kiban cara geumumat? Na geupakai sabuk pengaman. Mumang ureueng tanyoe. Ang thang el hertu dia tanyoe. Hana tanyong nyan tanyan. Iman mantong pakon bèk le that peue tateumanyong. Sabab na nyang geuyue teumanyong geuyue pareksa, na nyang hana geuyue pareksa, geuyue tafwid ata nyan bak Allah. Biasa mantong. Seubeutôi jih udép nyoe rilek, bèk tapeususah. Islam memberi ketenangan. Pakon geutanyoe hana tenang-tenang? Karena han tatueng Islam. Ureueng nyang plueng bak Islam nyan hana bahagia uroe ngon malam. Ha. Dudoe geupeugah, neuk meunyo ka lheueh taseumayang, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Nya, meunyo gata ka lheueh taseumayang, udép lam donya neuk dua macam. Na hablum minallah, na hablum minannas. Hablum minallah, seumayang neuk, ibadat keu Allah. Hablum minannas, tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Han tatép, dosa teuh. Teutap peugah tanyoe nyan hana urusan lôn. Nyan hai kupike lôn trok keunan, na ureueng laén, kon tugaih lôn. Kon lôn ureueng tuha inoe gampông nyoe. Putra sidroe, layée. Kon tuha, hanjeuet keu bijéh. Islam nyoe kan, tapeugah dia. Ubé mampu droe teuh. Kiban-kiban nyang mampu, oh, han mampu tapeugah ngon babah, peugah ngon buet. Kiban ngon buet. Pakai pakaian teuh nyang beusopan. Nyan gura teuh. Bunoe na kupeugah bunoe inan. Ureueng Islam geukeureuja bak Cina, paneuk luweue ureueng Islam ngon Cina nyang protokol. Barô pura-pura keureuja bak Cina, gobnyan ka jeuet keu Cina. Di Cina, euntak ngon singoh, han jeuet keu ureueng Islam. Cina-Cina nyang hana Islam. Ibeudôh bulée, ijak keunoe. I ureueng geutanyoe, ka lagée bulée. I bulée ka hantom ilakée kupiah bak geutanyoe. Tapi kuthok kupiah ka lah. Ka hantom ilakée jak krong bak geutanyoe. Itanyoe hawa teuh lagée jih. Inilah beda dunia dengan akhirat. Inilah beda kebajikan dengan kejahatan. Kejahatan akan tumbuh begitu gampang, sedangkan kebajikan akan tenggelam begitu saja. Nah, mending até awaknyan ijak keunoe. Kayak bloe bajée-bajée daster lé meudua boh. Han, awak geutanyoe beulagée awaknyan. Ira ku nyoe hireuen ku. Nabi Musa 30 thon geupajoh bu Fir'aun, meusigoe hana jeuet keu Fir'aun. Lé ureueng geutanyoe, barô geupura-pura rhah breuh Fir'aun, awai gobnyan jeuet keu Fir'aun ngon Fir'aun jih. Barô pura-pura. Nyoe lagée tapeugah bunoe. Cina ipeukeureuja geutanyoe. Ijih tika Cina. Itanyoe kalau bidang bak suet, barô pinah-pinah barang. Teungoh beungoh, paneuk luweue awak keureuja ngon Cina bibi. Berarti tanyoe galak that-that lagée gob. Seolah-olah bahagia. Pakon awaknyan hana dimeulumpoe bahagia lagée geutanyoe? Nyoe keukuatan nyoe nyoe gura. Maka jeuet bèk hireuen teuh. Donya meunyoe teukeudi hana peundamping jiwa bahaya. Inilah wasiat Rasulullah watée Nabi ka neuneuk woe bak Allah. Oh, watée Nabi lheueh neupeubuet haji wada, Nabi berpesan bak para sahabat, "Nyoe tanyoe lheueh tameureumpok inoe kali nyoe, ukeue mungken geutanyoe akan berpisah untuk selama-lamanya." Nyan lheueh neuklik Abu Bakar, lheueh treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Abu Bakar lheueh geudeungoe nyan geuklik. Weueh that Abu Bakar. Lam kawan ramé neuthèe-thèe Abu Bakar nak klik lam kama. Karena Abu Bakar kan teupeue, agama ka sempurna, tugas Nabi Muhammad ka selesai. Berarti Nabi geuangkat lé Allah untuk membawa agama. Meunyoe agama ka selesai, berarti Nabi akan pulang begitu cepat, akan menghilang di depan mata. Geuklik Abu Bakar, weueh that peupisah ngon Rasulullah. Ureueng laén na teupeue teungoh bahagia-bahagia, ureueng laén teungoh khém-khém tu. Abu Bakar lisek. Até geusimak ata Nabi peugah, inilah kehebatan nyang na bak Abu Bakar, hana bak ureueng laén. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, teukeudi meunan Nabi lheueh lôn, Abu Bakar jeuet keu Nabi. Mah hana lé. Walaupun duduk berusaha ka meugah na lom. Nyan taipeugah peuman sampai keudroe-droe. Ha, Nabi neupeugah hana lé, hana lé Nabi lé lom. Meunyo na Abu Bakar nyang jeuet keu Nabi. Artinya, begitu kuatnya keimanan nyang na bak Abu Bakar. Barô treun ayat, Nabi barô neubaca, Abu Bakar neumuphom, berarti hana treb lé tanyoe akan geutinggalkan lé Rasulullah. Neuklik Abu Bakar geutanyong, "Ya Rasul, beutôi droeneuh? Beutôi ya Rasulullah? Nyoe Rasulullah ka ragu lôn keu droeneuh, tapi lôn tanyong ka puas até lôn. Nyoe teuma Rasulullah, lheueh nyoe droeneuh akan lakée idin berpisah dengan kamoe?" Pakon meunan tanyong lé Rasulullah, "Meunoe ya Rasulullah, tugaih droeneuh inoe ka neumé agama, tugaih droeneuh inoe ka neumé tauhid. Meunyo Allah Taala ka geuteurimong peujuangan nyang neupeubuet lé droeneuh, nyang kamoe peubuet beusama droeneuh, berarti tugaih droeneuh ka seuleusai. Droeneuh ka seuleusai tugaih akan pensiun, berarti droeneuh akan woe bak Allah." Barô neutikui Rasulullah. Neuklik, "Sadaqta ya Abu Bakar, beutôi nyang droeneuh peugah." Barô geumoe ureueng laén. Lheueh neumoe nyan Nabi barô neupeugah di Padang Arafah, "Setelah tahun ini kita tidak akan bertemu untuk selama-lamanya." Hana bahagia keu ureueng lé watée nyan. Geutanyoe bayang peue nyang akan teujadi uroe nyan. Al-Islam gharibun, wa sayaudu ghariban. Islam pertama kali datang, tak ada orang yang mau menerima karena dianggap Islam ini sesuatu yang tidak menyenangkan. Dan pada suatu ketika, Islam akan dianggap janggal oleh orang-orang yang bersamanya padahal masih ada Islam. Kan le ureueng nyoe teuka deungoe kan, mupu urusan kah memang, peue kah tok Islam, masalah desya lôn urusan lôn. Jameun Teungku hana ureueng kheun meunan-meunan. Hana ureueng teujeuet kheun meunan. Meunyo geupeubuet desya gak musöm lam poh jeurat keudeh. Na ureueng geumeu'en judi, u lam poh jeurat gak musöm, lam pueng burông gak duek. Nyan lam seupôt lom geumeu'en, lé kiban cara deuh keu leumbui ho. Tapi trang mata geuh. Ha. Ureueng jameun, uroe nyoe hana bangga. Orang yang bangga dengan maksiat berbahaya bagi imannya. Tugaih tanyoe sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Nabi neupeugah, watée Nabi ka trok u Madinah neubaca khutubah. Wasiat lôn keupada ureueng droen, lôn hana yo lôn, lheueh hana lé lôn ureueng droen han murtad. Kan jareueng-jareueng tanyoe tadeungoe ureueng balik agama kan. Treb-treb sigoe. Naudzubillah min dzalik, tapi nyan ka bahaya cit kana ureueng geujeuet keubah agama, kana ureueng geujeuet beuh iman. Tapi Nabi neupeugah, "Yang aku takutkan bukan kalian murtad. Yang paling aku takutkan kepada kalian, kalian akan dipengaruh oleh kehidupan dunia." Meunyo kamoe pengaruh dengan dunia, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Dasar kejahatan disebabkan ingin memiliki dunia sepenuhnya. Ureueng watée ka hawa geubeuna donya mandum sajan beukaya, nyan gobnyan haleue segala cara. Geutem khianati gob, bahkan teman sendiri menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan demi kebahagiaan. Geumeufitnah-fitnah, nyoe bahaya geupeugah Rasulullah. Nabi ka lheueh geupeuingat, tanyoe hai tem teuingat. Nabi neupeugah, "Lôn lôn jak woe. Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Lôn lôn jak woe. Tapi bék yo neuh. Na lôn keubah pusaka keu ureueng droen, kon harta, kon intan, kon berlian, kon permata. Karena itu tidak ada harga. Yang paling berharga aku berikan kepada kalian. Peue nyan ya Rasulullah, aku simpankan kepada kalian Al-Quran dan hadis. Berpegang teguhlah kepada keduanya, kalian tidak akan tersesat untuk selama-lamanya. Al-Quran dan hadis, inilah yang kita bicarakan. Sesuatu yang terkumpul dalam ilmu agama. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Seulamat geutanyoe maté-maté teuh, seulamat ngon han. Tatem peue han geutanyoe uroe nyoe tameurunoe ilmu agama. Meunyoe tatem meurunoe ilmu agama, insya Allah agama akan sajan geutanyoe. Wa bil jahli mautul Islam. Meninggalkan menuntut ilmu agama, maka persiapkan Islam akan menghilang dalam kehidupan geutanyoe. Meunyoe ka gadôh Islam, bahaya Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté kecuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Pertahankan ilmu agama, insya Allah kita akan selamat selama-lamanya. Nyoe tugaih geutanyoe uroe nyoe ramé-ramé. Donya nyoe hana pat peuseulamat nyoe, karena kiamat. Nyang geuyue peuseulamat bak geutanyoe agama. Kiban cara tapeuseulamat? Ngon ilmu agama. Cara tapike ramé-ramé. Peue nyang mampu geutanyoe berikan, maka berikan. Nyang penting, bék roh tanyoe orang-orang yang menghancurkan Islam. Bék tapeuhina Islam nyoe. Dengan segala macam tulisan, ungkapan, pakaian, sikap, pergaulan, jangan melecehkan Islam. Seumoga duek geutanyoe uroe nyoe jeuet tacok saboh keusimpulan di ateueh nyang neupeugah dalam kitab nyang mulia nyoe, meunyoe masalah persoalan udeb dalam dunia, persoalan susah udeb dalam dunia sigohlom tanyoe rasakan, awai geurasakan lé Rasulullah. Bahkan nyang geukalon lé ureuëng nyang laén teuntang keuhidupan Rasulullah, termasuk salah seorang yang dekat dengan Rasulullah adalah Saidina Umar. Sering Saidina Umar neuklik watée geukalon keuhidupan Rasulullah. Tapi Rasulullah bahagia. Nan teungoh keunoe, nan keujeuet bék susah-susah teungku deungon udeb gasien nyoe. Tapeugah tanyoe gasien, hana gasien teungku ureuëng Islam. Bék lé tapeugah papa, ureuëng meuiman, meugasien tan. Tanyoe na Allah Taala sajan teuh. Nyang gasien lam donya nyoe kafé, nyang beukaya that gasien jih. Tanyoe ureuëng meuiman, kaya. Tanyoe ureuëng Islam, kaya. Putra nyang kaya tanyoe, Abu Bakar ka lheueh geupeugah, watée lheueh geumeuseudeukah mandum hareuta geujaweueb lé Abu Bakar. Geutanyong lé Nabi, "Putra tinggai droeneuh Abu Bakar?" "Aku punya Allah dan Rasul-Nya. Aku manusia terkaya sekarang." Tanyoe sabe-sabe gasien karena ka nyan sajan, han seb-seb. Tapi nyoe tapeugah lagée meunoe, bék niet piôh. Teungoh beungoh peubloe buet-buet mandum ju u meuseujid. Oh, nyang meunan ék teureubot gob, ka meunan. Nyang kana nyoe peulaku beujeuet untuk tabantu agama. Karena nyan amanah Allah, bék salah muphom. Tanyoe kon Abu Bakar. Ha. Ha? Kon Abu Bakar tanyoe. Abu Laut. Ha? Jadi, geutanyong lé Saidina Abu Bakar bak watée nyan, "Dakhala Umar radhiyallahu an ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala hasir, wa qad asyara bi jambihi syarif, fabaka Umar radhiyallahu an." Bak saboh uroe, pada suatu ketika, pada suatu hari, Saidina Umar radhiyallahu an neujak meujamé u rumoh Rasulullah. Nabi na i rumoh. Posisi Nabi watée trok Saidina Umar, Nabi teungoh neuéh. Nabi teungoh rebahan. Maka watée trok Saidina Umar geubri saleuem. Lheueh neuseuôt saleuem lé Rasulullah, Rasulullah neubeudôh. Geukalon lé Saidina Umar, wa qad asyara bi jambihi syarif. Umar melihat di punggungnya Rasulullah ada bekasan merah meucab bak rueng Nabi, garéh peuleupeuek kurma. Sabab meunyoe teukeudi meunyoe basa tanyoe peue geuéh ateueh bleuet, ha? Geuéh ateueh tika, tika nyang geumanyum ôh iboh lagée nèk tanyoe. Nyan teuta-éh kan tika bak rueng taju. Nyan teuta beudôh meucab ju, meuceu-ceu meunan. Watée geukalon lagée nyan, fabaka Rasulullah, fabaka Umar, geuklik Saidina Umar meusoe-meusoe. Hireuen keu Rasulullah, pakon? Pakon geuklik Saidina Umar? Neutanyong lé Nabi, "Ya Umar, ma yabkika ya Umar? Kenapa engkau menangis? Apa yang terjadi?" Hai tiba-tiba Saidina Umar bak geutamong u dalam geukalon Nabi mirah bak rueng Rasulullah, meuricab tika bak Rasulullah, meugeuklik treuk. Neutanyong lé Nabi, "Hai peue masalah pakon neuklik?" Nabi biasa mantong. Neujaweueb lé Saidina Umar, "Zakartu Kisra wa Kasir wa Kisra wa ma huma fihi minad dunya wa anta ya Rasulullah qad asyara bi jambika hasir." Kiban han kuklik ya Rasulullah, kiban han lôn klik. Teuingat lôn, lôn kalon raja nyang na, raja-raja laén, awak kafé-kafé nyan, awak Kisra, raja Kisra nyan, nyang raja Kisra nyan adalah awak Rom. Óh lheueh nyan, na raja wa Kisar, raja nyang na di nanggroe Syam. Wa ma huma, apa yang ada pada mereka, yang mereka rasakan di dalam dunia. Wa anta ya Rasulullah, awaknyan udeb lam keuadaan mangat ya Rasulullah. Jihnyan kafé. Rayeuk that pangkat droe lam donya nyoe ngon pangkat jih. Donya nyoe geupeujeuet lé Allah Taala sit keu droe, teutapi nyang cok seunang jih. Hanjeuet ya Rasulullah lagée nyoe. Ijih iéh ateueh permadani, diéh di ateueh spring bed meunyoe basa tanyoe. Masa droe ya Rasulullah neuéh ateueh tika madé? Awaknyan óh watée iéh udeb dalam keuadaan bahagia, teunang, óh watée takalon sehat badan-badan, hana mungken ya Rasulullah lôn bisa lôn teurimong bak rueng droe meucab geunaréh tika. Neukhém Rasulullah. Saidina Umar geuklik. Nabi neukhém, dudoe neukhém lé Rasulullah. Hai Saidina Umar, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ulaika qaumun ujjilat lahum thayyibatihim fi hayatihim dunya, wa nahnu qaumun ukhirat lana thayyibatina fil akhirah. Beda hai uma tanyoe ngon awaknyan. Nyang keuh jih tanyoe bèk tabandeng-bandeng udép tanyoe ngon udép gob. Bèk titrok bulèk keunoe mangat keudéh keu awaknyan. Nyan awaknyoe meunan ikheun. Heh? Na ureueng Islam teulah keu jeuet ureueng Islam. Nyang paih beujeuet keu awaknyan. Geuh haba Saidina Umar jameun, ureueng teumanyong bak Saidina Umar, seumangat jeuet keu ureueng geulidah. Kebebasan nyang na bak awaknyan. Beda tanyoe ureueng Islam ngon ureueng kafé. Meunyo tapeubandeng ngon cara laén nan toh. Tanyoe ureueng Islam lagèe guda mé sira. Awak kafé guda mé gapeuh. Na sadub geuhon sira ngon gapeuh? Han gu, teuntèe geuhon sira. Gapeuh saboh umpang, ngon sira saboh umpang, meusoe-soe ék mé sira saboh umpang. Salah-salah tamé, lam reusok teuh. Lipo guda nyang na guda geudua boh, saboh guda geupeuék gapeuh, saboh guda geupeuék sira. Geuhue teuh bak jalan. Ngon guda mé gapeuh, teucék bak jalan. Cok lieh keumah. Nyan ikheun bak guda mé sira. Keu kah nyang na sayang nyang geu mé bak kah, nyang peue-peue mé bak lôn. Tamé geu kah. Geuneuk poh meudeh pih hana moh, geuilanya keu meunan ngon bagah meuté keuh. Nyan kheun guda jih, guda mé sira sang nyoe sang kon. Meuléng-léng i meuntai. I guda mé gapeuh meurat-geurat bak jalan, i guda mé sira bi meurat beudah phai. Hana trép lheueh jak bak jalan treun lam krueng. I guda mé gapeuh bangga. Ya ibayang jih seulamai. Ikheun bak guda mé gapeuh, kamoe ucap. Ikheun lé guda mé gapeuh bak guda mé sira, teuka trok lam krueng. Nyan lhok krueng nyan. Kheun guda mé gapeuh. Nyan lhok krueng nyan. Mang pakriban, ka meuratéb-meuratéb. Hana trép lé kah nyang ka abéh. Nyoe trok bak teungoh jih ka tinggai inan keuh. Meuleumpah yo i guda mé sira. I guda mé gapeuh ikira droe Yaman gapeuh sabab ikira jih nyang sigoe langue trok ju blah deh. Beda teungku watèe trok lam krueng. Lé guda mé sira watèe ka trok lam krueng, eumpang sira nyang na ateueh rueng, keunong ié nyang na lam krueng, makin brat keunong ié, makin brat jeuet keu ié. Trok bak teungoh krueng, nom guda mé sira. Ipike hana lé udép. Óh watèe nom eumpang lam krueng, ubena sira nom lam krueng. Mandum jeuet keu krueng keumbali. Tinggai ateueh rueng jih eumpang soe. Guda mé gapeuh, gapeuh watèe trok lam ié, leubeh geuhon bak sira. Tinggai inan ni. Tanyoe guda mé sira nyoe. Aman geutanyoe uroe kiamat nyoe. Oh, nyoe na beuban, hai na seumayang, na puasa, boh jakeuet, macam-macam di tanyoe buet. Awaknyan na teupeu na, hana masalah jak aju nyan. Ideh teuduek siratal mustaqim tadong. Ideh ta-eu na krueng maséng-maséng. Bèk tapeubandeng tanyoe ngon gob. Geupeugah lé Rasulullah bak Saidina Umar, "Hai Umar, beda tanyoe ngon awaknyan. Mereka adalah manusia yang dipercepatkan kebahagiaan bagi mereka itu di dunia. Wa nahnu qaumun, nyoe geutanyoe ureueng meuiman, kita adalah orang-orang yang Allah Taala takhirkan kebahagiaan kita nanti di akhirat." Tanyoe na jatah di teungoh uroe kiamat. Tasantai mantong. Donya nyoe ka tageudayong. Tanyoe udép lam donya, peusapat ata nyang peureulèe tamé keudéh u akhirat. Bèk peusapat masalah inoe lam donya. Barô aman keu Saidina Umar. Maka dalam hal nyan, wa qala Ali radhiyallahu an, "Innama akhsya alaikum isnain." Lôn geupeugah lé Saidina Ali, "Aku takut kepada kalian ini," artinya kepada geutanyoe, na dua boh masalah. Yang pertama, tulul amal wa itba'ul hawa. Fa inna tulul amal yunsal akhirah, wa itba'ul hawa yasuddu anil haq. Wa inna dunya qad irtahalat mudbarah wal akhiratu muqbalah. Wahai hamba Allah nyang udép dalam donya, nyoe naseuhat Saidina Ali keu geutanyoe. Lôn cukup yo lôn kureueng droen na dua masalah. Peue nyang yo droen, hai Ali? Nyang peurtama, meunyoe teukeudi gata-gata nyoe, tanyoe nyoe, tulul amal, panyang angan-angan. Dan nyang keudua, mengikuti hawa nafsu. Man peue teuma tanyan bandua, pakon bahaya, pakon susah droeneuh. Panyang cita-cita, tuwoe keu akhirat, panyang angan-angan, melupakan akhirat, mengikuti hawa nafsu, akan tersembunyi yang namanya kebenaran. Sebenarnya, dunia ini akan kita tinggalkan, sedangkan akhirat akan langsung berhadapan. Wa likulli wahidin minhuma banun, fakunu minal abna'il akhirah, wala takunu min abna'id dunya. Wahai manusia, wahai orang yang beriman, tiap-tiap satu daripada keduanya itu, pasti akan ada sesuatu yang membahayakan. Maka hendak jadikanlah dirimu, wahai manusia, daripada orang-orang yang mengakui kepastian akhirat, dan jangan engkau jadikan diri kalian daripada anak-anak yang mencintai dunia. Fa innal yaumal amal wala hisab. Hari ini adalah hari untuk beramal dan hari ini tidak ada perhitungan. Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul hisab. Dunia adalah tempat beramal, sedangkan akhirat adalah tempat untuk membuat perhitungan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Wa inna ghada hisabun wala amal. Teungoh bak uroe kiamat nyang na adalah perhitungan di hadapan Allah. Kita tidak diberikan kesempatan untuk beramal nanti pada hari kiamat. Dalam saboh syair neupeugah, "Madha dahru wa ayyamal wal zunub hasil." Tiap hari berlalu, hari berganti hari, bulan berganti bulan. Lalulah tahun, sedangkan hari-hari yang kita lewatkan selalu saja kehasilan yang kita dapatkan adalah dosa. Wa ja'a rasul, padahal tiap hari di depan mata kita selalu ada utusan-utusan Allah, ada kematian, ada kesakitan dan lain sebagainya. Wal qalbu ghafil, sedangkan apa yang kita lihat, hati kita melupakan semuanya. Na'imuka fid dunya ghurur wa hasar. Wahai manusia, ketahui olehmu, nikmat yang engkau dapatkan dalam dunia itu adalah tipuan dan akan menghancurkan dirimu. Wa 'aisuka fid dunya mahal wal batal. Engkau ingin hidup di dunia ini selama-lamanya, itu hanya mimpi belaka yang tidak akan pernah menjadi kenyataan. Ala, ketahui olehmu, wahai hamba Allah, kullu syai'in ma khalallah batilun. Segala sesuatu yang selain daripada Allah di dunia, maka semuanya akan sia-sia. Wa kullu na'im la mahalata zail. Semua nikmat yang telah engkau dapat, tidak ada kemustahilan akan hilang dalam sekejap. Hana treb donya nyoe. Lagée nyang ka tangieng. Maka persiapkan diri tanyoe untuk lebih baik. Tameudoa bak Allah Taala, ramé-ramé geutanyoe beusalalu dalam istiqamah, istiqamah bak berbuat kebajikan. Tanyoe mandum na kesalahan-kesalahan. Ingatlah kesalahan tanyoe pribadi-pribadi, dan lé geutanyoe bék taungkit masalah gob pada masa lalu. Semua manusia ada masa lalunya, tetapi semua orang ingin hidup pada masa depan yang lebih baik. Soe nyang hana masa lalu, mandum na masa lalu. Masa lalu menjadi pengalaman pahit bagi geutanyoe. Sedangkan geutanyoe uroe nyoe ingin melangkah lebih baik untuk masa yang akan datang. Saling bahu-membahu, tabri support kepada pribadi geutanyoe dan kepada kawan-kawan. Mari bergabung untuk menegakkan kebenaran dan mari berjuang untuk menyelamatkan keadilan. Insya Allah, Allah akan selalu ada pada orang-orang yang bersabar. Orang yang bersabar adalah orang yang mau menjalankan amar ma'ruf nahi mungkar. Wallahu a'lam. Ka abéh, hana lé. Na pertanyaan, nyang hana taéh. Ataupun nyang teukeudi hana taéh, tak mau. Na, hana? Kira ka abéh yue lé. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. إن الله وملائكته يصلون